Talaraki ni Wawale na talaraki ni Wawale. Wakaturanga saka kina nonda vendela ni abutambo, serikali takimanda yani na lenga mbimbi ni Lomango. Nangomata Wawale kena kaliraki awa ematango ni wakarusatu na meda ena nona rabu. Nango Wawale taumanda o kena ngone nduambolo. Karaunga sini wuli ruwa na nongo itumbutumbo. Wone raka malu toka na woni da ena nona dhunru. Rota wasikina nangasi isa waka tumbulo lobo. Nangumbula veti nango au nona kalomani. Vesu sungi veyao sana mailinga nduotaki. Nyoturanga tamangu sandomona induotani. Tolo kina nalubena meruto toki kiwalangi. Irongo ni lalama wakatina senga ni munduki. Senga ni laurai wakandua venao na veivotuni. Edo lata ngalu toka nga na itabi ni vesu sungi. Suva grama sandewa dhakiani kina na nangubuli. Dua diwa au sabaka watitaki. Nangumbula ba ngone alewa sama yalani. Tangani unda mona ngo kasa nongu okandingi taki. Maikuri ni linga ni Wawale enadolati ni tabi. Sanga ni ngule daba wakandua na marama tinango. Nambula ni veika waitaki edhori menona salu. Lolama nandina kena wosota ngori kenai dabo. Kasenga ninda wa reiki vita indua veira na wikango. Isa tinango saya dona ngauna mosambiuti keito. Wakai siawa na kambo sedangina yawa ni kumbao. Mombau redi rau na luvengo ni rausa dhaura wao. Gai sewa ni osaliu yani vitamanda ena korwao. Nangu Wawale sa tigibu me liwawa na dangi veisao. Sa ngule dhaba na otingu ni ndau kalawadi ngana kao. Iso rau na luvengo rua au tangi ni unanumi rau ngori sa Isaac ratu levo ki ratu chekesoni katoni mao. Toso tiko nga ko wunida kina nona rabu. Rosai bando vitu yambaki kasandeitu Lomango. Isa na nita Wawale wakaveti nani sa maikama yavo. Ikuritu ni walolama kina rarawa ni Lomango. Ngauna mosi ni nita usana maiveta osei. Sangai endo na Wawale na ndrengo misana lebe. Ni sa senga na nita Wawale me keto na tiko liebe. Au wasa ve rauna ngone to velo mani kanu indei. Au wakandita ki rauna luvengo na wuko ni nita ulenga. Rosadingo ama me rosana ndui tutu veira na weka. Wale ni dagadaka au somi romo na mbura ni alewa veitawa sei senga ni ringoma isa sa kena mandingin beka. Raili subuna ni taumbula nongu susungi dake mai. Ngomatua na wuni da ve keitao enona ve wagarusai. Adona ve talatala na mate mbona Wale waka mai. Au loma ni undina ni senga na weka mbau kawai. Na inui kede wurongo ve yao samayoti. Rau ya waki au na luvengu me umode wakadhawa mbongi. Ndrendre au lako dharuma se tikibu ni usalalai woli. Sanga ni unangude se me usoro me adhawa na yoti. Nongu itatau weke man rau na luvengu lomani. Rau wasoti au tiko ena lenga kede maisotavi. Tangi na longo ni unrabonrabua ena vinga ravi. Nongo loma ni kemun rau kila na tamanda mailangi. Ni wasoti au robe wekani ena itala nongori. Nandambula au kerea minda webu kiwoli. Nandrabonrabua na kawaro merandau tokoni. Na loma lewa kina kadhauni ngao. Serikali samayoti. Awe kemni na ndobo de tingma ina singa vina kenikua na nandaru serikali. Medingo mirauti ko na kena yawa ena mataka vina kenikua. Wala na namu serikali. Email takama via maria@vtfm.com.fj. Monitiki na warombo kana vima mani diwa. Daw na makatukumikina ena salnika kamburaki na VTFM. Bautalangakina.